o kasalelye mango. Yet Rongen Weeket nan Pohnpei State Legislature. Program watch kun kauna patasang option PIO dan epolo kawaitan option speaker. O ngay sa pulmamay latusia eliowat ka mabansak sa karag John Way out of an wrong watch. Erupwe kaya ibang touch-patchonin lang, amuway menchiyang kaya ngal sa karan wow, o kapung bangkupuran enilap sa machay coach, ngal sa karan kay wani, o wow lap bangkupuran erakso ko en Pohnpei yung. Wow lap bangkupuran isanangkan ko, tachowan wawn kisapon matlakan ko, nanalang ko, nangkanyay ko. Wow choror to kasapon machay kapina en Wayne Pohnpei. The Honorable Stevenson Joseph, Karyawan Kapina, Honorable Francisco L. Yuanes, Speaker and Queen ng Kawata ko sa net kay sa kayawan Wayne Pohnpei, the Honorable Marvin T. Yamaguchi, o Yangamoy Honorable Senator Scan Coros, Son ko pong labalap and Wayne Pohnpei, the Honorable Nelson Joseph, o Yangamoy Son ko pong Can Coros, labalap kay T. Can Coros ng Pelian Chiyak, Momotso o government. Ejungal wow and kaklelem John Wayne Pohnpei yunsap sangachanan kalal len maslikan kalal watch. Rakach o korospachonan program watch. Ni chun riya isa kisu darun kauno riya kitriya isa payo. Sapol machel speaker an kuinong kokosanet kaysa kay Wayne Pohnpei. Pilchungalan kayar ang so umawa yung Madam Ambassador and Wayne Australia. Kulak tuwaw na may isang ng Speakers Conference Room. Nang chuba na watch, Madam Ambassador Jenny Grant, Kernaw songasongan kapese yung iransawas o sapis kan memiya ng taluwatch, mepilpan wiyas sawas o kamaupen ng limachay paywatch. Murun chuba na kasampal watch, asapol machay puinan kawat ako sa net kaysa kawan Wayne Pohnpei pachawan, Chia langer nan aray chungal buya lamalam choror ke silu en nanti en tatawach nukulok isak meniche isak sipelen mesa nang wasan lamal buya lamalam te labalap ng Polonia. Sapol machay speaker ti Honorable Marvin T. Yamaguchi metacho wan rachngata buya lamalam choror watch o kamo wa lolo wan rachngata sang One paron Marston Ernest. Erupwe ko pachetian ranwa chech ngolen kiyar quorum. Ayan sansan may oralap silu me pachetian ranwa kachi o apali nan ran kayo en uya lamalam choror watch. Ire oralap kayo ye robot sang kamtikan. Pan ire oralap watch robot payo me miye o ime pansan salpa. Ye standing committee robot nempe wana isak riyaw Lebnial riyasak tayo. Meitan o kapese en kapinayan Wayne Pohnpei chungal men kapese nempel meisa kayo lebnial riyasak tayo. Mekop ko yangar kamtiyan kirtan tayen Wayne me Senator Edward Pachawan Wuya Chairman. Men kapese watch bit en kapina chungal itit metoka Mr. York Y. Anson ong Administrator for the Office of Fisheries and Aquaculture. O report watch alaltar. Arre ye standing committee report number 1 silu lebnial riyasak tayo. May itan o kapese kamamatan pek number riyasak su lebnial riyasak tayo. Makop ko yangar kamtiyan moni me Senator Carl Pachawan Wuya Chairman. Kamamatan pek watch Bit and Pohnpei's Legislature Regional Manual of Administration on Isais and Pukota Tongan or Report Watch Alaltar. Still, ye standing committee report number 1 isak tayo, lepinial riyasak tayo. Mayitan o kapese kamamatan pek ng pesilisak lepinial riyasak tayo. Mepilkop ko yangar kamtiyan moni nepit and Legislator and Wayne Pohnpei and kamanalak grant kan ong Wayne Pohnpei. Ong nanparan mo na riyakitriyasak tayo. Makasantiyer nanpali. Tuwawan ralaw tayo sa kawan sa kulmachay Pohnpei code o report watch pilalalta.
Kaya sa klang ropoch, ye standing committee ropoch na pa wana isak limaw, labinial riyasak tayo. May itan o kapesen kapnayan wen Pohnpei men kapesen na pa wana isak kayo labinial riyasak tayo. May kopkoyangar kamtiyan roson mau, may senator net pachawan mo ya chairman. May pit en kapnaya chungalitit may toko Mr. Stewart Penias ong terakter ang kamtaan roson mau o ropoch watch pilalalta. Irauralap karyaw yay resolution kalantar te kamumatan pagpangka. Tan irauralap watch kamumatan riyaw memye. Et yay elor nampe riyasak isu lepnya riyasak tayo LTO. Mesan saler nan standing committee report nampe wanaisak silu lepnya riyasak tayo. Kung san salong chon wen Pohnpei makamumatan pagpang watch Manaman sangar kuin ang kawata ko sa net kaysa kay wen Pohnpei na uso sa isa kwalo A o socha mauwa. Are ye kamumatan pagpang ng pesilisak Lebanyan riyasak tayo waltiyew mawiyalar LT riyaw. Mesansal nan ropoch ng pe wanaisak tayo Lebanyan riyasak tayo. O ensansal makamumatan pagpang watch pilkama naman sangar kuin ang kawata sa net kaysa kay wen Pohnpei ni usu sa isa kwalo A o pilsocha mauwa. Iraralap ka silu yay nomination te ititakan. Sansaler may ititar yaw memiye o ime pansansal pa. Et yay itit meto ka Mr. York Y. Hanson o administrator and OPA. Kamanamaner sampuinong kokosonet kaysa kay wen Pohnpei ni usu sa isa kisu A o EOSO. Are yay itit metoka Mr. Stewart Penias o terakter ang kantaan roson mau. Usu sa isa kayo A o isuso. Match mawawag may itit tamanet socialet kamanaman sampuinong kokosonet kaysa kayo ang Pohnpei. Ni chun riyasak walo, tarong kaunor riyasak tayo. Sa polmachay waliya pekan kachoyangar nan leadership kulak tuwaw ni Maysang kwen kachi irakarwaru kay meanana pe enapolsa. Nukulak isak ni Maysang sa polmachay kuinong kukosonet kaysa kay wen Pohnpei pachawan chiya lang nan ran karyaw enaray chungal chiya pe na choror kaslu en nantiyan tatakwach. Nan wasan wiyalamalam kay labalap ng kolonya. Sa polmachay speaker ti Honorable Marvin T. Yamaguchi may pachawan ruchungata wiyalamalam watch o kamuwe kulolo wan ruchungata sangwan paronte Senator Net. Erpuwe ku pachatiyan ran watch echmalan kiyar quorum ayan sansan may raoralap wano may pachatiyan ran watch kachi nan ran karyaw watch. Iraoralap kayo yay standing committee report the report sang committee kan. Tan raoralap watch report riyaw memye. O ime pansansal pa. Et standing committee report ng pawanaisak wano lepniyan riyasak payo. May itan o kapesen kapinaya chungal miyang kapesen ng petuwa isa kusu lepniyan riyasak payo. May kopkoyangar kamti yan cheyen ko may Senator Perez pachawan wiya chairman. May pit chungal itit ong public auditor metoka Mr. Eric Paul o report watch alalta. Are yay standing committee report ng pawanaysa kusu lepinial riyasak tayo. May itan o kapese kamumatang ko sa net ng paisisa kusu lepinial riyasak tayo. May songasongan kapachayang irachukuchukap ong taliyaysa kanaralaw taysa kusu and sa polmachay Pohnpei code may pit Pohnpei House Impress Fund. Report watch, report sang kamtiyan roson mau, may Senator Net pachawan wiya chairman o alaltar sang momotun sa watch. Iraoralap karyaw, yay unfinished business, tet tatongkan may Pohnpei second chong sakla. Tan iraoralap watch kamumatang ko sunod ew makatoka pa wiwiyawi up second chong unsakla. Kung kakapali kamumatawatch na kanene,
Kamumatawach pilpuren kapantala puen kak pasan to tupson totong kan me anane pen kak kapachapachiam kamumatawach. Ire ora lap kesilu yei pil kalanter te kamumatang kosonet kan. Tan ora lap watch kamumatang kosonet eo memia me yei kamumatang kosonet nan pesi sa kesule penyal riai sa payu walti eo ong watawat kayu. Kamumatawach pit Pohnpei aus impress font. Sansal makamumatang kosonet watch alaltar ong watawat kayo. Oralap kabayo yay resolution kalanter te kamumatan pagpangkan. Tanra oralap watch kamumatan pagpag riyaw memye. Mayay elor nampe silisak silu lebnyal riyasak tayo o elor nampe silisak wano lebnyal riyasak tayo. Kamumatarya watch koros ko purpursang kamti o pasan to irepsechung kan me anan o kamumatapkach. Iroralap kalmaw yay nomination te ititakan. Tanroralap watch ititayo memiye metokat Mr. Eric Paul o State Public Auditor. Sansal me ititamenach pachawan aletiyar kamanaman sampuin ng kukosanet kaysa kay wen Pohnpei ni ususay saksilu A o isuso. Kaysa klan iraoralap yay irachoror. Tan irachoror irayo me epon me sansal sang floor liter apram ni tuwan ruwasan puko. Floor liter apram pachawan tola o kamakit pachatian ranwa chen kak reconsider te check satan. Itit metoka Stewart Penias. Sansal me apolpen irawach huyawiyar o ititamenech tachowan kamanaman lar sang kuinan kawata kosonet kaysa kewan wen Pohnpei ni ususay sa kriyaw A o waluso. Nechech autapan Rongen Weeket nan Legislature o sepin luklukacha kupurakan koras ong nan autapan Rongen mebampun tacho tomor. Kalangan o kasedelia.